Lapen aron aroi scheme kadokave ta longle. Kelongdun ha keche kepe a-district, Golaghat district pen selam pen kachi-endun. Lake chini lorlo, non Amarsing Tisso, Land and Revenue EM dobom ahut, labangso alongle alanglitum kejor asai klem-etlo puke thekdak. Lasi lason asongja aphan, lason asongja aphan kachekrong aphan, ilitum MP kachodoi dun itum ale do-i ma? Ave kadi? Do-i ma ave? Ave kadi? Amarsing Tisso kehai aphan, Karbi Anglong arat atum, lapen Singhason a-constituency atum alangliphan election pahai. Alangliphan keklem ketoi, keklem neng alangli esonvet. Land and Revenue a-department langnoi. Lapen inglong aso atum an, Karbi kurpho atum an, kaprek Dimasa, Garo, Kuki kadokave atum aphan, inglong aso atum an longle patta kelongle atum aphan an longle patta rong. La esonvet kedi ketoi. Alangliphan lasi paklem toi kedi. Four way tangka chonghunoi pu toite di. Toite ke. Konane atum alongle, bang alongle thira. Bigha 20, kuti, bigha 20 amethang longle patta cheklemlo pu toite kedi. Toite, toite. Toite kedi. Toite, toite. Toi ke adon tin, inglong aso atum aphan, Sixth Schedule ajakong pen, paragraph 3 ateng pen, itum aphan longle patta nangronnoi lasi toi di. Kalang kedi. Kalang. Tangte itum la isivet longle patta itum aphan nangkeron. Kachotoi pen alangli nangkeron thekthe asongja aphan ilitum Delhi chotoidun pen Karbi Anglong lapen ilitum aphan autonomous state nangpitang do. 1969 ahut ilitum Meghalaya pen Hill State hangrapet ahut halaso autonomous state itum aphan nangpi-etlo. Ilitum asongja atum kachinine ajok, Sixth Schedule mate autonomous ajakong kachinine ajok, halabangso ahemprek kevardun chor, puthot APHLC pen kachevanthu pen itum dak rengdok rengni kedoji aphan itum klem nangpo. Lasi ilitum asar chechaklo, kechengsi agenda, APHLC agenda lo lake, Article 244A ka-implement ji aphan. Labangso aphansi ilitum asar arjap chengpo. Adunthu lake kadokave ta chinilo, ilitum Sixth Schedule aron pensi itum aphan nangcharipo, Sixth Schedule kapangnangji aphan paragraph 20 ateng pen itum kosonsi dak labangso hemprek nangkapangni thunji ma, halabangso ajakong itum che-en nangpo. Lasi pini arni BJP atum labangso autonomous state kapahang longledetji aphan ilitum aphan kopilo nangkeklem? Ilitum aphan nangkeklem longri kep, tribal area, paragraph 20 abang pakhuki asai latum klemlo. Jongsi longri kep kengsang atum aphan jongsi pidet lo tangte, paragraph 20 abang ke phukdakpo, labangso kephuk pen abang ke ilitum autonomous state ke ningkan 100 le ilitum chesong ta itum longlelo. Lasi phere meme saise. Lasi labangso a-BJP atum aphan kachotoi atum lo, ilitum kadokave ta chinilo. RSS lapen Bongo Sena atumsi BJP aphan kachotoi. Lasi BJP lapen RSS atum, RSS lapen Bongo Sena atum, la kemang abang ke lake, kheiso aphan kapavirji aphan. Kheiso aphan kapavirji aphan ta nanglitum kemang, athema RSS atum, ilitum kadokave ta chinilo, RSS ahonggothon mate RSS organization amahang kethek lake 1925. 1925 pen non 2025 nangketheklo. Lasi latum 100 years permission do. RSS atum 100 years permission do. Labangso 100 years permission do make ilitum kadokave ta chini nangji. Latum RSS atum kemang make India should be only one religion. India adet along bang dhormo isivet nangji, lake Hindu dhormo si dochot nangji pusi RSS atum ningjepon. India along lake ison son ahormu si dochot nangji. India along leader ta inutvet si dochot nangji. Narendra Modi pen anparta kadokave ta leader mo pangkledet nangji. Lason thakthak si India adet along one culture nangji, one language nangji pusi RSS atum ningkan 101 angbong success nangji pu lake klembom. Pini arni ningkan 101 kepeklo, moning 2025 lo tangte. Tangte pining election 24, la MP election jongsi RSS a-government keform pulo tangte, labangso 100 years mission alanglitum pa-fulfill kedetji ma? Pachunvekpo kedi latum. 100 years ningkan 100 alangtum kemang asai alangtum pachunvekpo kedi. Kapachunji RSS atum kopilo? India adet dhormo isivet nangji. Pini arni ilitum Karbi atum, Christian atum ta do Karbi, Garo atum ta Christian do, Honghari atum ta do, Karbi atum ta Honghari pen chenglok, kaprek kaprek adhormo do, ilitum lahai adhormo chevardun-unji ma? Chevardun-un-e ke dei, chevardun-un-e ajoksi, pini arni ilitum Sixth Schedule pen kapangtang nangji pu kachesong aparty along pini itum karjap. Jongsi labangso adhormo ta nangne, labangso culture ta nangne, labangso lamki ta nangne, lapu asonte pini arni ilitum kaprek aparty alongsi do pu kali. Seta edet elongri ekhai kacheraiji aphan si pini itum dak kachesong pon. APHLC along kachingrum lo. Lasi non kevangjilang, ilitum aphan phere meme, phere meme asai, labangso National Party a BJP atum ansusi itum aphan klem ponlang. Ilitum manghu meme. Ilitum kadokave ta chinilo. Border alam. Border alam ilitum non hetjong, atumi hetjong lang. Nelitum damlo Dolamara, lapen hala homosti ke lake Duar Bagori. Duar Bagori along, haladak Karbi arong, rong throk do. Sarthe Rongphar arong, pui rong, erong lo, lason thakthak rong throk do. Hadak rong throk arat atum non, Karbi Anglong pen IAY ahem ta longle, PM Kisan a-fund ta longle, lapen kadokave la Orunodoi scheme ta longle, lapen ration card ta longle. Alanglitum aphan than-et Karbi Anglong pen. Lapen alanglitum aphan kapacho-endun toi konatlo, ration card ta kapacho-endun toi Golaghat along pen. PM Kisan scheme ta ha Golaghat along pen. Orunodoi a-form pajok ta ha Golaghat along pen. Tangte halabangso Karbi Anglong, Kaziranga atum, haladak Golaghat aphan kachojor kalilang ma? Kachojorlo kali, kachojorsi pini Karbi Anglong akhi, Karbi Anglong along nangkelo aphan, a Karbi atum hadak longledetlo kali. Komatlo kechokche ke, kechokche ke itum Team Karbi Anglong kachikrong atum kali. Tuliram Ronghang pen chenglok, Horen Sing Bey pen chenglok, Amarsing Tisso pen chenglok, Richard Tokbi pen chenglok, alangtum kechokche ponlo kali.